Amalan yang perlu kita amalkan di bulan suci Ramadan untuk malam Lailatul Qadar. Insya Allah kita sudah melewati satu malam Lailatul Qadar, malam tanggal 21 Ramadan pada tahun 2025, 1446 Hijriah ini. Kita masih ada waktu kesempatan emas malam Minggu yang akan datang. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "من صلى في ليلة القدر ركعتين يقرأ في كل ركعة بفاتحة الكتاب مرة والإخلاص سبع مرات." Barang siapa yang menunaikan ibadah salat di malam Lailatul Qadar dua rakaat, Untuk termin yang kedua, perlu kita sampaikan kepada ibu, kewajiban kita sudah memasuki 10 terakhir adalah malam Lailatul Qadar, malam Jumat, malam ini, malam tadi sudah Lailatul Qadar pertama, karena tanggal 21, tanggal 23, 25, 27, dan tanggal 29. Lailatul Qadar adalah salah satu sidang isbat Allah dan para malaikat untuk penentuan kita, ajal nasib kita, rizki dan kebutuhan hujan, angin, dan lain sebagainya. Ini adalah sidang isbatnya malaikat yang dihadiri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka perlu kita sampaikan tentang hikmah daripada malam Lailatul Qadar. Barang siapa yang beramal di malam Lailatul Qadar sama dengan orang yang beribadah 80 tahun lebih 4 bulan. Orèng sè ibadah è malem Lailatul Qadar padâ bân orèng sè ta' ron-toron è masjid 80 taon punjul 4 bulân. La tadâ' bârâ' sampèyan è masjid. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Pandâ' subhanallah. Allahumma shalli ala Muhammad. Pandâ' sampèyan abhâjâng polè. Marè abhâjâng sampèyan maca Qur'an. Nèka saterrossa sampèyan. Ibadah 80 taon, orèng sè ngènangè è malem Lailatul Qadar. Jadi malem setan pertama. Perlu diberitahukan kepada ibu-ibu bahwa untuk Lailatul Qadar ini masih ada kesempatan, insya Allah, karena diterangkan dalam sebuah kitab bahwa Lailatul Qadar apabila kita menyambut puasa pada hari Sabtu, menurut keterangan dari Imam Ghazali dan Imam Syafi'i, ada Lailatul Qadar jatuh pada malam tanggal 23, berarti malem Minggu. Malem Minggu sampèyan kodhu èngghi jhâ' ngènangè ghâllu la, abhâjâng sonnat mènta sapora sampèyan ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampèyan bânnè pangèdhing, sampèyan langsung berangkat ka dâpor mètè gas. Bânnè. Awwalan sampèyan awudu, pas abhâjâng du raka'at sampèyan, pas mènta sapora ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka. Orèng maca istighfar nèka, Bu, bâdâ. Èngghi, bâdâ èkaniyat, bâdâ ta' èkaniyat. Makè pasa sampèyan mon ta' niyat ta' sah. Makè sampèyan atobhât kodhu kaniyat. Sampèyan papaddhâng kobhur bi' sampèyan. Sampèyan sè ngater orèng matè, èpolodhâ jhâ' sabâ' ka caèr ka emma' kassa'. Nèka, papaddhâng sampèyan. Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim min kulli dzambin adzim wa atubu. Ya Allah, tan kaulâ nyo'on sapora. Tan kaulâ rajâ dhusa, sampèyan sampè' bisa nangès. Nèka nyamana sampèyan asambung. Kadhâng-kadhâng maca shalawat, maca istighfar, sampèyan sampè' marè la tadâ' kennengngan sakalè. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, celaka bagi hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yang beristighfar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan katanya dia bertobat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, tapi sampai dia meninggal dunia tidak pernah jatuh air mata satu tetes pun dari matanya. Celaka mereka itu. Oh, mon istighfar sampèyan ta' pernah kalowar aèng mata, tandhâna orèng calaka. Nèka. Dhâddhi sambung istighfar kaulâ bân sampèyan ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, papaddhâng pagerressa. Begitu istighfar sampèyan marè bhâjâng tahajud, "Astaghfirullahaladzim. Nyo'on sapora, ya Allah." Nèka sampèyan pasambung. Sè kapenting sambung ikhlas sampèyan. Nèka, bânnè sampèyan toju' samalem nèka bânnè. Ghân kamma sampèyan mampu mapaddhâng sampèyan atèna sè mon abâ' mon matè bhâkal èsèksa è kobhur. È akhèrat matè paghi' atosan èbu taon kaulâ bân sampèyan èsèksa è kobhur. Ghân kamma, nèka papaddhâng. Ya Allah, mon ta' èsapora dân kaulâ Pangèran. Ya. Mon ta' èsapora kaulâ bân sampèyan, Nèngghi, mèlana sampèyan odi' è nisfu. Odi' kaulâ samè bulân Ramadan nèka ontong. Odi' mangkèn nèka ontong sampèyan ghi' nyampo patobhâdhân. Nèka istimewa bulân nèka, Ramadan istimewa. Èbâca'a bi' kaulâ kautamaan malem Lailatul Qadar ka sampèyan, sampèyan. Napa ca'na sampèyan sè èbâca'a mon malem Lailatul Qadar? Apa yâ sè èbâca'a engko' mon malem Lailatul Qadar ca'na sampèyan? Noro' Kanjeng Nabi. Èngghi mon sampèyan nonton pangajiân, imtihan ta' kèra nemmo nèka. Jhâng momenna laèn, mèlana kodhu bâdâ'aghi pangajiân Ramadan khusus Ramadan. Sampèyan entar ka Isra Mi'raj abahas nèka, bi' jemaah èkèdingngaghi. Jâ' apa kèyaè jiyâ bahas Ramadan, jhâ' Ramadan ghi' korang 4 bulân. Lè' salaghi bi' sampèyan. Abahas Lailatul Qadar è arè haflatul ikhtibar pangajiân. Ta' sambung pangajiân. Mon imtihan, biyasana nerrangaghi morèd ka ghuru. Arèya Lailatul Qadar, ghi' ta' kèra mangghi sampèyan. Mèlana, dhân kaulâ andi' inisiatif untuk aparèng onèng tentang hikmah bulan suci Ramadan yang terkandung di dalamnya oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amalan yang perlu kita amalkan di bulan suci Ramadan untuk malam Lailatul Qadar. Insya Allah kita sudah melewati satu malam Lailatul Qadar, malam tanggal 21 Ramadan pada tahun 2025, 1446 Hijriah. Ini kita masih ada waktu kesempatan emas malam Minggu yang akan datang. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "من صلى في ليلة القدر ركعتين يقرأ في كل ركعة بفاتحة الكتاب مرة والإخلاص سبع مرات." Barang siapa yang menunaikan ibadah salat di malam Lailatul Qadar dua rakaat, dengan membaca surat Al-Fatihah satu kali, kemudian setelah Fatihah membaca surat Ikhlas tujuh kali. Paham, ghi? Pasèra orèng sè abhâjâng è malem Lailatul Qadar du raka'at. Begitu abhâjâng sampèyan kan maca Fatihah sakalèyan, lobâr pas maca Qul Hu pèttong kalè. Nèka atoran dâri Kanjeng Nabi. Usallina, usalli sunnatan Lailatul Qadri. Nèka kaulâ abhâjâng sunnat Lailatul Qadar. Nèka. Sab'a marratin, surat Ikhlas pèttong kalè. Fa idza sallama, apabila engkau sudah memanggil salam, sudah memanggil salam, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah," kemudian yaqulu, "Astaghfirullahal azim min kulli dzambin azim wa atubu ilaih sab'ina marratan," banyaknya 70 kali istighfar. Ini contoh dari Kanjeng Nabi. Kalau amal perbuatan ibadah kita mengambil contoh cermin kepada Rasulullah, insya Allah tidak akan salah. Jhâ' abâi-ghâbâi dhibi'. Bhâjâng sonnat malem Lailatul Qadar du raka'at, sampèyan maca Fatihah sakalèyan, Qul Hu-na pèttong kalè. Marè aruku', asojud, i'tidal. Marè sampèyan nèka jâgâna èngghi maca Fatihah polè, Qul Hu pèttong kalè. Marèna aruku', i'tidal, sojud, asalam sampèyan, pas maca istighfar 70 kalè. Paham? Paham, Bu? Iyâ, alhamdulillah. Marèna. Bhâsa nèka, sampèyan. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Fala yaqumu min maqamihi hatta yaghfirallahu lahu wa li abawaihi." Mereka yang melaksanakan sholat di malam Lailatul Qadar tidak akan bangun daripada tempat duduknya yang sholat di rumah maupun di surau atau di masjid yang tempat mereka sholat, kecuali Allah ampuni segala dosanya. Sebelum kita berdiri, dosanya dicabut oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sebanyak apapun, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa li abawaihi, dan kedua orang tuanya diampuni dosanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak perlu menyebut, "Astaghfirullahaladzim li wa li walidayya, astaghfirullahaladzim li wa li walidayya." Tak perlu. Cukup dia membaca, "Astaghfirullahaladzim min kulli dzambin adzim wa atubu ilaih." Ya Allah, nyo'on sapora dhâ' kaulâ Pangèran dhâri sadhâjâ dhusa sè èlakonè sabânnya' abâ' sè talempas sè ta' mangkèn. Sè ta' èkènga'è, sè èkènga'è, sè ètengnget-tengnget nyo'on sapora, ya Allah. Nèka sampèyan malem Lailatul Qadar bânnya' 70 kalè, karna sampèyan ibadah ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mèlana rèng seppona langsung mèlo ka nyaporana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka, mon abâ' bârâs, alako ta' alako, ra-kèra? Abâ' bârâs, abâ' ta' sakè'. Nèka, alako ta' alako, ra-kèra ghâllu. Conto ghâllu. To? Rogi mon ta' alako sampèyan. Polana abâ' nèka ghi' ta' èpangghi dâ' emma engko' lo' buru mon material. Ta' cokop mayyit bâdâ è adâ'na cobhong sampèyan. Begitu nèka dalam geranda di depan rumah, ikrarkan oleh Pak Kiai. Kan? Saksikan jemaah yang hadir bahwa almarhum dan almarhumah adalah orang baik-baik. Iyâ, itu. Èngghi mon bhâghus orèng sè anu. Saksikan mayat yang ada di depan rumahnya ada orang yang ahli ibadah. Setuju? Iya, Pak Kiai. Nèka. Kodhu sesuaiaghi, ta' cokop panyaksèyan. Sampèyan abhâjâng napa enten? Sampèyan molèyan pasa-pasa napa enten? Mon coma kèng dikiyaè saksè bhâghus, èngghi. Orèng ibadah èngghi, pasa ta' pasa jâ' matowana, mangkèya kamma salamet. Nèka, salaghi ta' andi' idda, ta' andi' illat. Nèka. Marghâna apa, Bu? Karena harta kekayaan dunia, rumah, mobil mewah sekalipun tidak bisa menjamin keselamatan akhirat. Dhunnya ta' ajamin keselamatan akhirat. Pola mon orèng soghi ta' nangghing abhâjâng, cè' matowana mangkèya kamma. Sè soghi justru lebbi malarat. Terrangaghi dâlem kètab, orèng soghi bân orèng mèskèn matè ghu-lagghu padâ salamet kacèk 500 taon. Orèng soghi begitu ditanyakan lulus langsung masuk surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè soghi kakè nemmo dimma pèssè. Pèssèna kakè bâdâ. Èsadheka'aghi enjâ' bi' kakè pèssè jiyâ ka amal jârèya. Kakè bhânto enjâ' kakè jiyâ ka majelis-majelis ta'lim orèng-orèng sè ngajhi. Nah, mau membantu enggak dengan orang-orang yang du'afa, kaum du'afa dan masakin? Apakah engkau membantu mengulurkan tangan dengan ikhlas kepada orang-orang yang anak-anak yatim? Mereka yang sedang memerlukan dana dalam kehidupan manusia di mata umum. Ètanya'aghi terro ghilir, jawaban apa kaulâ bân sampèyan? Mèlana bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selalu berdoa, "Allahumma ahyini miskinan wa tawaffani miskinan," ya Allah. Ya Allah, hidupkanlah kami dalam keadaan miskin. Dan matikanlah kami, ya Allah, dalam keadaan miskin, kata Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka saya selalu menghimbau kepada saudara-saudara yang sudah mempunyai kelebihan rezeki, nèka, bagikanlah sekelumit rezekinya untuk membantu kaum-kaum du'afa dan masakin, menyenangkan orang-orang yang tidak mampu. Mereka senang apabila dibantu oleh orang-orang yang kaya. Duwâ'in kaulâ bi' sampèyan. Kaulâ andi' kakayaan 1 miliar bentuk mewah-mewah, kaulâ cècè. Sampèyan nèko difasilitasi. Puasa Ramadan sapanèka akan difasilitasi gitu. Èngghi. Ta' osa. Bilâ matè abâ' èontarraghi ta'-mata ka kobhurân. Orèng sè noro' mèra-mèra kassa. Napa? Kassa formalitas. Mon ta' entar ta' nyaman kèna tatangghâ matè. Bhâreng akrab, duwâna belum tentu kassa. Tapè mon ana'na dhibi' maca Yasin ka rèng seppona nangès. Mèlana ana' èpangajhi nèka penting. Sampèyan mon andi' ana' èttong tokang ngajhi sampèyan, nèka sampèyan ontong. Dhâbuna Kanjeng Nabi, mon andi' ana' sèttong tokang ngajhi, alako bhârâng sè bhendher, ajhâuwi bhârâng sè larang. Ghu-lagghu bilâ matè andi' napa tiket 10 èko bi' Kanjeng Nabi. Nèka. Andi' tiket 10, ana' sèttong sè maso' sowarghâ, bherri' tiket 10 sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, arèya tiket sowarghâ 10 bi' kakè bâgi sapa bhâi, na'? Bâgi. Nèka langsung nyebbhu' emma'eng embu'eng neng duwâ'. Bâ lakè' bâ binè' è lowang pa'-empa'. Bâ lakè' bâ binè' dhâri embu' lowang ma'-ennem. Sapa'an polè. Nèka tiket maso' sowarghâ. Orèng sè wajabat lahumun nar, yang semestinya mereka disiksa dalam api neraka. Orèng noraka sè èangka' ka sowarghâ, mon andi' ana' sèttong tokang ngajhi. Nèka. Nah, untuk tokang ngajhi mangkèn kan malarat. Ghi' omor, èngghi maso' sakola 5 taon mangkèn. Coma ghi' omor 2 taon HP la apal kabbhi, kaghurâ'ânna mata. Nèka, kaghurâ'ânna mata, marghâna sè apal HP mangkèn. Nèka. Nèka jaminan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, èngghi kembali kepada keutamaan sholat di malam Lailatul Qadar. Setelah diampuni dosanya, kedua orang tuanya sudah diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah mengutus, ويبعث الله تعالى ملائكة إلى الجنان يغرسون له الأشجار. Allah merintahkan malaikat, "Malaikat, engkau datang ke surga," kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Siap, ya Allah." Apa kata Allah Subhanahu wa Ta'ala? "يغرسون الأشجار, engkau menanam sebuah pohon di surga. Dengan catatan, pohon yang engkau tanam, kasih nama si Fulan bin Fulan malam ini sholat Lailatul Qadar di malam puasa Ramadan." Sè nyamana Fatimah, sabhâjâng Lailatul Qadar, bhungkana nyama Fatimah è sowarghâ. Nèka, ènyamaè Fatimah, langsung ka bhungkana kebbhun ding Fatimah. Nèka. Setelah dibuatkan, ditanamkan pohon-pohonan di surga, kemudian, "ويبنون القصور," kemudian engkau bangunkan gedung rumah dari intan mutiara di surga, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èghâbâyyaghi roma sampèyan sabhâjâng du raka'at malem Lailatul Qadar, dâri intan mutiara è sowarghâ, nyamana sampèyan romana. Nèka bersertifikat, sèra sè ngala'a. Nèka. Pematian. Tèngghi. Mon sampèyan andi' compo' sertifikat, sèra sè ajhuwâl. È sowarghâ sampèyan kor bhâjâng sonnat du raka'at malem Lailatul Qadar, sampèyan andi' compo' è sowarghâ. Nèka dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kebun pohon berbuah indah mekar, juga lebat buahnya surga sudah disiapkan, kemudian gedung bangunan rumah sudah disiapkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala bagi orang yang sholat Lailatul Qadar di malam puasa Ramadan. Kemudian, "ويجرون الأنهار," kata Allah, tambah lagi malaikat buatkan air mancur di halaman rumahnya. Sè lo' èghâbâyyaghi aèr mancor bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, ghu orèng sè senneng malè senneng, buwâ'-buwâ'ân lengkap, geddhung roma indah megah, ghi' aèng mancor sampèyan nyaman mandi, kor abhâjâng du raka'at è malem Lailatul Qadar. Amin, Allahumma. Nèka. Mèlana sampèyan malem Qadar pas sempat. Sempat ta' sempat, kèra sampèyan èparèng onèng. Kaulâ kèng aparèng onèng ka sampèyan, polana napa? Mon orèng aparèng onèng nèka, maskè kaulâ dhibi' nèka ta' alako. "من دل على خير كفاعله," mon sampèyan sèttong jemaah nèka bâdâ alako, ghânjhârânna kaulâ padâ bhânding sampèyan. Alako duwâ' sampèyan, kaulâ andi' ghânjhârân duwâ'. Pola ngorangè ding sampèyan, bhunten. Ding sampèyan ghânjhârânna padâ bân Ghunong Uhud, dhi' kaulâ padâ bân Ghunong Uhud. Ding sampèyan ghânjhârânna padâ bân Ghunong Jabal Nur, dhi' kaulâ ding sampèyan padâ bân Jabal Nur jhughân. Nèka ta' èkorangè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, coma ghânjhârân èberri' napa? Keistimewaan bagi orang yang memberitahukan tentang hikmah-hikmah yang telah diberi contoh oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. وقال النبي صلى الله عليه وسلم. Kata Rasulullah, "من قام ساعة في ليلة القدر قدر ما يحلب الراعي شاة أحب إلى الله من صيام الدهر كله." Barang siapa berdiri satu saat atau melaksanakan ibadah dua rakaat di malam Lailatul Qadar, selama pengembala kambing memeras susunya, lamanya mereka yang ibadah seperti orang mengembala kambing memeras susunya, atau selama pengembala kambing menunggu kambing menyusui anaknya. Padâ. Enggak. Pahalanya, kata Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itu lebih disenangi Allah Subhanahu wa Ta'ala daripada orang yang berpuasa satu tahun. Mon sampèyan abhâjâng malem Lailatul Qadar, marè abhâjâng sampèyan ju'-toju' abidhâ padâ bân embi' nyosowèn. Èngghi padâ bân sampèyan nyosowè pottrana sampèyan. Padâ bân orèng merres sosona embi'. Èngghi jhâ' sosona embi' masa sampè' ghân 2 jhâm. Sakejjhâ' kor sampèyan ju'-toju' ibadah malem Lailatul Qadar, lebbi senneng Allah Ta'ala katèmbhâng orèng sè apasa sataon. Sataon nèka abit sampèyan sabulân ango'-ngo'an. Kor ju'-toju' sampèyan è pasa Ramadan, malem Lailatul Qadar, nèka sampèyan ghânjhârânna lebbi èkasenneng Allah katèmbhâng orèng sè apasa Ramadan. Amin, Allahumma.